The DC President, President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo kuwalankhulira Amalawi ovutikawo mavuto awo. Zili ndi inu amene mmalankhuliridwa, inu muzitenge zinthuzo kapena osazitenga, koma ichi sichingandisonyeze ine kapena kundiyimisa ine kuti ndisayankhule chilungamo, ayi. Ine ndimawalankhulira Amalawi, motero kuti leronso ndilankhula za chilungamo. Paja ine sindimayang'ana chipani, sindiyang'ana chigawo, sindiyang'ana munthu, koma ndimangomuyimirira Mmalawi kuchokera ku Msanje mpakana ku Chitipa, Nkhotakota mpaka ku Mchinji. Ndimangowalankhulira anthu amene osayang'anira kuti uyu ndi wa ku chigawo chiyanji, kaya ndi wakumpoto, kaya ndi wakumwera, kaya ndi wapakati, kaya ndi Eastern Region. Ine ndimangowalankhulira Amalawiwo malinga ndi mavuto amene akukumana nawo. Pali anthu ena ukamawalankhula amaona ngati weyo ukuwada, koma munthu amene amakulankhula kapena kukuzuzula ndiye kuti amakukonda. Kayekaye akakhala ya achipaniwa, ukamawalangiza amaona ngati ukuwada kapena iye ayi, uli ndi zifukwa, iwe uli nawo zifukwa, ukufuna uwalepherese mavoti. Kayekayenso kuli masupporters ena amene omati ukalankhula za chipani chawo amakwiya kwambiri, koma munthu wanzeru amakondwera akamapasidwa malangizo. Mwaleronso ndilangiza kwambiri ku chipani ichi cha DPP kunena kuti posatira kukwera kwa mafuta zulo, mbandakucha wa zulo, Amalawi ambiri ndi okhumudwa chifukwa chachiziwikire atangokwera mafuta aja dzulo, zinthu zambiri zakwera, matransport akwera, zinthu zogulagula zakwera, china chilichonse, ngakhale madzi amene akwera anytime, magesi ndi ajanso akwera. Koma mukayang'ana umphawi umene anthu ali nawo ndi zimene zilili zinthu padakali panopa, Amalawi ambiri akudera nkhawa. Pokuvotera ninu a DPP anali Amalawi akuthawa zangati zomwezo kuboma lija la MCP, amene amati akauzidwa zinthu samamva. Zosatira zake anthu anaona kuti, ah, I think mwina relief ili mu DPP. Malangizo anga mama aono kwa inu akuluakulu a DPP kunena kuti inde, zinthu sizili bwino, economy sili bwino, koma mukamapanga zinthu zinazo uko kumaofesiko muziganiziranso kuti kuli anthu amene ndi osauka, amene amadalira kukaperesa kuntchini, amene amadalira maminibasi kuti achoke kwawo akafike kuntchito. Aya mayenera ayende pa minibasi, olo ngakhale njinga za moto zimene china chilichonse dzulo lija kuchokera paliponse, chinthu china chilichonse chakwera. Izizi mudzidziwa kunena kuti salary ya munthu ndi yomwe ija. Mukati muzikweza mafuta awa, kwina kuso namuganizira kunena kuti mmene takweza mafuta, salary ya munthu ni mwakuti, komanso mmene takweza mafuta mu ndikuchita regulate ma transport kunena kuti kuchokera ku Blantyre kukafika ku Mzuzu mtengo ndi wakuti wa minibus, kuchokera ku Blantyre kapena ku Lilongwe kukafika ku Blantyre kapena Mangochi mtengo ndi wakuti, kuchokera ku Mulanje kukafika ku Blantyre mtengo ndi wakuti, kuchokera ku Mzuzu kukafika ku Karonga mtengo ndi wakuti, ndiye kuti zinthu zikuyenda bwino. Koma mmangokweza mafuta okhawa, komano mphamvu zochita regulate ma transport simmakhala nazo. Izi zikupwetekesa anthu osauka, anthu amene alibe china chilichonse. Ngakhale anthu olemera amene akudandaula ndi ofoyira, amene ali olemera amakondwera nazo zangati zimenezi, koma na amene amakhala kuti ali business minded andi odandaula kwambiri, chifukwa ndiye kuti zinthu sizili bwino. Choncho anthu akudandaula. Bwezi pano iniyo mwina aboma pamene mukukweza zinthu chonchi, bwezi panonso mukumachosa timalevy tina, chifukwa mwachisanzo munthu akamakweza mafuta kapena mafuta aja akamabwera kapena akamakwezedwa, mmakhala timisonkho tina ngati tapansewu, tina ngati timeja, bwezi pano mukumatichosa, chifukwa already anthu akupwetekeka pa toll gate. Already kuli timisonkho tina ndi tina timene timabwera mmafuta mujamo, anthu akupwetekeka. Bwezi pano timisonkho tangati ngati timeneti mukumatichosa, ndiye kuti timanena kuti we have a caring government. So musayiwalire kunena kuti analiko anzanu mbuyomu amene akati akamapanga zinthu, akamauzidwa sakamva. Ndiye inunso musakhale gulu lomwero, chifukwa kuMalawi kunoko zinthu sizili bwino, chifukwa anthu, even malebala amene akuzunzika koopsa. Apa pamene zateremu, ndiye kuti ndi wamayomayo. Amalawi alira, alira koopsa, achimina koopsa, ngati simukhala ndi ma measures onena kuti mmene zinthu zililimu, pamene mafuta akwera amene samapangidwa kuno, amachokera kunja, mupange njira, deliberate policy yochita cushion kuti mavuto amene wawo amene akukumana ndi Amalawi, pena pache amveko kampweya kabwino, amveko kukoma. That's why eto anthu amakuvoterani. Kukuvoterani kuja, anthu amavota ncholinga kuti inuyo mukalowa mbomamo mukapeze njira zokuti Amalawi asamavutike. That's what we call a caring government. Koma vuto la anthu andale, amaziona zinthu zabwino zabwino akakhala kunja kwa boma. Akakhala kuti ali mbomamo samaona. Nkutheka kuti ena ache anayiwala kunena kuti kunja kuno kuli Amalawi amene akuvutika. Pamene mwafika uko, ambiri anayiwala. Ndikukumbuseni kuti a DPP munali kuzuwa, mwalowa mboma. Pamene mwalowa mboma, mukumbukirenso kunena kuti anthunso kuMalawi kuno akuzunzika. Pamene mukupanga malamulo anu, pamene mukupanga implement zinthu ndi zina zina ndi zina, ziwani kunena kuti moyo au moyo umene uja munausiya kuzu munausiya kuziko kuno udakalibemo muja. Salary ndi yomwe ija, Amalawi akuzunzika, zinthu sizili bwino, zinthu zakwera, the cost of living sizili bwino. Chinthu china chimene chinampwetekesa Chakwera ndi MCP ndi kukweza zinthu, kusasamalira anthu, kupanga zinthu mozimva, kuzitenga ngati iwo ayandikana ndi Mulungu. Iniyonso musakhale nawo gulu limodzi. Iyi ni nkhani ya malangizo amene ningokuwuzani aulere, mmene akudandaulira Amalawi uko kunja uko. Zili ndi iniyo, muzitenge, zili ndi inu, musazitenge, koma musazanene kuti ine sinakuwuzeni. Ndipo ine sikuti ndikukudani, koma ndikungokuwuzani chilungamo. Amalawi akulankhula kunja uko. Ndipo ikakwezedwe kamafuta ka ulendo uno kakweratu sikanayambe kachitikapotu. Akwera mafuta moopsa kwambiri, kuchokera pa 3000 chakuti per litre, uyo kungothamanga kukafika pa 5000. Pena pache mabwana, mukamakhala m'maofesi mu ma Reserve Bank, mu ku Ministry of Finance ku, pena pache mukamapanga zinthu muziziwa kunena kuti anthu akumuzi akuzunzika, ndipo enanso ozunzikawo ena onso ndi abale anu, chifukwa pamene mukupanga izi musamayiwale kunena kutinso muli ndi abale anu osauka. Komanso mitengo ujeni, zinthu mukupanga izizi ndi za temporary. Maudindo muli nawowa, siku lina muzachokapo pamenepo. Kodi mukazachokapo muzakwanisa? Ndalama simasunga munthu, ndalama ndi mchira wakhoswe. Palibe chinthu chilichonse chamuyaya, china chilichonse ndi cha temporary. Ngati moyo omwe tili nawo ndi wa temporary, kuli bwanji ndalama? Mukanayenera mukhale pansi akuluakulu, mupeze ma deliberate mechanisms zokuti muchite cushion kusauka kwa Amalawi, kuvutika kwa Amalawi amene ambiri mwa iwo aku salary yawo sikukwananso ngakhale transport yopitira ku ntchito. Nkhani yayikulu lero ndiyaliriranso monga mmene ndalirira anthu a NEEF zulo, anthu amene ali anatengedwa ndalama zawo ndi NEEF, sapasidwa kanthu, komanso mmene ndalirira alimi ochokera ku Salima amene anapereka mizimbe yawo kuSalima Shuga, pakana lero osapasa ndalama zawo. Ndiyaliriranso anthu a bizinesi onse amene anagulisa chimanga chawo ku ADMARC mu March last year, pakana lero anthu aja sanapasidwe ndalama zawo. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti pena pake timakhala ndi mapulogalamu ofuna kuchita alleviate anthu, koma pena pake implementation imativuta, komanso bureaucracy imativuta, timalowesa ndale pa china chilichonse. Mudziwe inu a DPP, pamene muli mboma, mudziwe kuna kuti kuli anthu amene anagulisa chimanga chawo ku ADMARC. Ndipo ena anachita kutenga ngongole, ena tikunena pano anatenga ena katapira, ena tikunena pano pa mabanki akuakwenya, analanda zinthu, ena tikunena pano pa zinthu zawo zavuta, alandidwa chifukwa chonena kuti ADMARC inatenga chimanga chawo mamillions. Kulitu anthu miyanda miyanda amene akulira chifukwa chonena kuti ADMARC sanapase tu ndalama zawo za chimanga. Kasi tikudziwa kuti chimanga chake ndi chomwechi chimene anthu chimati chikafika kudera chikumafika half bag, mene kulili ngati ku Makanjira, mene kulili ngati ku Monkey Bay, mene kulili ngati ku Nkhata Bay, mene kulili ngati ku Nkhotakota, mene kulili ku Chikwawa. Anthu akagawiri chimanga chimene chikugawiridwachi chikumafika hafu, ena akumafika pena mafumu muzi mujamo kumatenga mbale ijayo, mbale yaphwatalala ija, ndikumatapira anthu chimanga mbale. Kodi munthu ukamutapira chimanga, mufuna akakazinge kapena mukufuna akaperese? Palitu pena kupanga zinthu ndikumangotukwanidwa nazo. Mwinu kumaona ngati mukupanga zinthu zabwino, koma muli mukuzitukwanisa. Inu ma authorities, muzisatira chimanga chimukamachitumiza m'maderamo. Kumalawi kuno kuli corruption yopsya, ndipo tikamakuwuzani kuti tathamangani mukaone even nkhani ya fetereza imene akuyendera m'maderamo, inu mukhoza kugwetsa nsonzi. Koma ambiri tikamanena izi amaona ngati Boni Kalindo ndi wamisala, ndi wachamba, iye isafuna, amangofuna aziyambana ati ndi boma, azimangidwa. Koma izi ndikukuwuzani izi ndi zenizeni. Anthunso ena, mafumu ndi amene akuchita fuel zinthu izizi, ati anthu ena sakuwapasa, ati ndi obwera, ena pakana kumalipirisa ndalama. Tasatirani chimanga ichi cha DoDMAchi. Chimanga ichichi mukumachita kumachisatira ndi apolisi ndikumayimba anthu nthungululu chikamadusa, chikamabwera kuchokera ku Zambiachi, muchisatire. Madera ambiri chikumafika hafu bag, komanso anthu akumagayiridwa mbale. Izizizi mumutukwanisa president, mutukwanisa nduna, komanso mupangisa umphawi kuti ukule, chifukwa anthu ambiri akupanga chinyengo. Ambiri aja akumachigulisa chimanga ija akalandira kupita kumakachigulisa. Izizi ndizomvetsa chisoni. Amalawi timafuna boma lizitithandiza, koma ife tomwenso timagulisa zimene atipasa boma. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.